Ava kün-künden suvuy, geceleri yel uluy, yerni beyaz qar qaplap ala, ayazdan suvlar buzlay. Ne vaqıt ola? Mektep vaqıtından mına böyle tapmaca aqlımda qalğan. Onıñ cevabını er kes biledir. Elbette, bu qış mevsimidir. Qış zamanı bu tılsımlı bir vaqıttır. Qar yağa, er şey buzlay, tereklerni buz qaplap ala. Ve şu zamanda da yeşil terekler ve uçqan quşlar da bizni quvandıra bile. Bilgenimiz kibi, bazı quşlar sıcaq memleketlerge uçıp keteler. Bazıları ise qalalar. Şimdi ise biz Qırım memleketimizde qışnı keçirmege qalğan quşlarnen tanışıp, ana tilimizde olarnıñ adlarını da ögrenecekmiz. Vorobey, torğay, golub, gögercin, vorona, qarğa, snegir, qar quş, sinitsa, baştan qara ya da sırlı quş. Soroka, savusqan, sova, bayquş ya da miyav quş. Elbette, qış vaqıtında quşlarğa qıyındır, çünki kün tez keçe, erte qaranlıqlaşa ve olarğa aş tapmağa qıyındır. Şu zaman evlerniñ yanlarında, bağçalardaki yemlikler olar içün bir qurtuluvdır. Qış zamanında bütün terekler yapraqsız qala. Lâkin yeşil turğan terekler de bar ve olar insan közüni öz parlaq tüsünen de quvandıra bileler. Tamam şimdi biz bu tereklernen tanış olacaqmız. Yel, aqçam ya da narat. Sosna, çam. Palma, nehil ya da palma. Kedr, sedir. Tuya, mazı ya da mazı teregi. Pihta, aqçam. Padub, tiken yapraq. Bundan da ğayrı, qış bağçañıznı yaraştırğan terekler de bar. Olarnıñ pıtaqlarında dülber, parlaq tüsteki yemişler ola bile. Bu nasıl ösümlikler eken? Keliñiz, tanış olayıq. Râbina, yüvez, oblipiha, sarı sırğaçıq ya da yalancı cıda, şipovnik, itburun ya da kiyik gül, kalina, qanser, boyarışnik, kiyik muşmulla ya da yapışqan, buzina, qavalağaç ya da yüzüt. Ana tilimiz ne qadar baydır, bir şeyniñ ne qadar adları bar. Bugün biz beraber qış mevsimine bağışlanğan sözlerni tekrarladıq ve ögrendik. Keliñiz, qırımtatar tilimizni ögrenip, beraber ana tilimizde laf eteyik.